Pathen loupina dingin phat chomcha khat kipa thu seina kahin man got u ahin. I sopi pau, Pa Thangpau hi ken jong kana pum het tapon, ama kiseidoh lou. Kamasang hon a ahung touvin, nahet hon na um ta he. Challenge jong bol hon ahin. Iti kavet vanga kahet talou ahin. Akidangin, keini in athia kana koi hon ahitan. Athi mong monga kana koi u ahitan. Tunia ama hi kahin hetdoh chun kei jong kakin liuvin. Adamna thu ho kakihouvin ahile, thupi behseh in, athi ding sa. Ipi natna nanei a, iti hung dam ham ti pa chu, Pathen loupina tahlangna dingin ama jong adamdohna pa hi, kipa thu chomcha kasei nom e tia chu kahung u ahin, phat chomcha hin penge. Pakai Jesu Christa loupina dingin nabonchauvin kakipana chibai kahin bol in ahi. Pathen loupina hi simjou lou mihem in kitel thei lou ahin. Hiche lai ministry a hin tahsa dammona BP stroke le diabetes a junlhum vei a hinkho kana nei khan, kathi ding koncha hitan, kachenna khosung nungah gollhang hon jong chabel len chasan omna ding ana hol man u ahitan, hospital a ten haina hu chomcha khat oxygen eina tohpeh uvin, kahinkho minute 17 seh seh haina hu itohpeh nauva chun 70,000 kasengin, Pathen in tuni chan geiya haina hu eipeh man hi peleng, hoilaiya kalah kapeh ding ham? Hiche ho hi kagel le aloupi mama in hiche ministry a evangelist nu in taona amangin, ka inneipi in, Heu, kanao, Vo boi, hiche nan taopi lou le na upa hi hiti ding ahitai ti phat chun, eithoudoh in, ken jong Pakai a taona kanei in, kataona hon chu mobile a kakitaoto hon ahin. Pakai nathu hi chanjam sanga hem hilou ham tia, ama mina kana phon jal jeh chun tuni chan gei mipi anga ka insung mite anga ding thei a kaum jal in Pathen kahin thangvah na ahi. Hitabang thilbol theina Lhagao Thenga kona hatna imu hi, na masang uva keima tah kading e tin Jesu min in kahin phongdoh e. Kakipah e, hichan chu sei tange o. Kipa umin, akiphat lam jeh a chu chomcha in sei hen. Insung langa kakihounau tabang chun hin seidoh le kitia. Ipi hijongle, chulai muna, ama hi kum khat, kum ni, kum thum masang lang chan ahitan, ana natna hi. Chulai ministry ana umlou hile, ama jong ahinkho ana bei ding ahi. Tipa chu insung langa hi geltah a, ama jong kipa thu asei ho chu lungthim asukha mama in, keini jong kakitilkhou uvin. Amel chang ani kihe talou na, athi a kikoi. Tunia hung vahlutna chulai a, Pathen loupina hung phon thei pa hi, Pathen a kona damna le hinkho joppeh pa hi amantam dan chu itahlang nom u hintin. Ama jong Pathen in phatthei boh hen lang, eiho jong ikitilkhou nau le Pathen in eiumpi mong mong uve ti photchetna chu ikipa soh kei na diuva iga ngaikhom u hinte. Nabonchauvin Pathen in phatthei naboh hen.